Oko mairung bosta thaisa tei rang 1050 teka chwng norokno chubalaha. Hambai jotono nwng lukuni takhuk tei bukhuk songrokno. Chwng tini kaisa chini Mayungwarai Tipra Mothani wngwi chwng jotono chini Tipra adong, Tiprasa adongrok thansani mario ta hinlaima bisingtwi kaisa chini nai tamo wngkha Premasori kaisa bangsa harini chini nai bo kaisa rugi haya kwlaijak. Tei borokni nok bo khub obostha hamya, chwng parani borok jotono si tongo. Oro bisingtwi phano chini Tipra Mothani wngwi kaisa chubachu chuba laimani kwbang rw lai manjaya phano mairung bosta thaisa pai rw lailaha tei rang 1050 teka bithi paisa o phano wngla thung hi chwng kaisa chini party ni hoite khe omo kholwi chwng rang chubachu rw lailaha. Kha khlaio, chwng omo hai khe chini para kaisa ya, kami amchai amchaio omo hai kaisa bemar ba osusto tongla hwnkhe chwng bono chini help khai thangnai chwng khai khlaio. Chini bubagra nahamrung omo haino thansani mari buini bipod apodo jekunu jaga chubai bo chubai bo tongo chwng nuk phaijak, oro bisingtwi phano chwng boni kaisa soinik wngwi je chukma jora twi chwng chubawi thanglainai. Bubagrano bo chwng pal thansani loge rwi thangnai je thwiyasa kha khlaio. Tei chini belai belai kheno hambai ma rwo chini Mayungwarai Tipra Mothani adongrokno. Chwng jokhon te salaikha, khoroksa osusto obo hai obo hai hwnkhe ing chao cha ble, omo hai khe kha baksa wnglaimani bisingtwi ang tei kok kwbang saliya, ani kok oro narwksinai. Hor kaham tei hambai jotono Tiprasani adongrokno.